Hai, Mike di sini. Serangan yang dilancarkan tim biru alias Intel belum ada selesainya hingga detik ini. Laptop-laptop gaming berbagai segmen berisi Intel Tiger Lake H45 masih terus berdatangan ke tanah air. Tidak lain yang satu ini. Menjelang akhir September, Lenovo akhirnya mendatangkan Legion 5i Pro. Legion 5i Pro, sama seperti kembarannya si Legion 5 Pro, adalah kategori baru dalam line-up gaming laptop di Lenovo Legion. Di mana tadinya hanya ada laptop 15 dan 17 inci, Legion 5i Pro mengusung layar 16 inci dalam bodi yang barely lebih gede dari laptop 15 inci. Buat yang sebelumnya belum nonton review Legion 5 Pro, kami ulangi lagi ya. Secara umum bodinya nggak lebih lebar dari laptop 15 inci, bahkan dengan mudah masuk ke dalam tas laptop 15 inci. Hanya saja ini lebih panjang ke belakang karena punya bokong dan rasio 16:10 yang habis ini kita bahas. Legion 5 series pada dasarnya memang nggak pernah terlalu memikirkan portabilitas sebab orientasi utamanya ada di performa. So, berat 2,4 kilo dan ketebalan 2,6 cm itu bukan sesuatu yang kami sesali. Dan belum tergolong berat untuk sebuah laptop dengan TDP GPU tinggi. Berdesain khas Legion dengan logo berkilau hologram yang menyala biru di punggung, desain boxy dan tegas, serta exhaust berbentuk kotak, sebagian besar konstruksi Legion 5i Pro terbuat dari anodized aluminium yang solid. Desain dan kualitasnya mencerminkan sebuah laptop gaming high-end. Saat ini di Indonesia hanya ada satu pilihan warna yang tersedia, yaitu warna putih. Finishingnya pun mulus. Engsel yang berada di atas bodi sangat mudah dibuka sekaligus memaksimalkan ventilasi. Pada dasarnya, desain Legion selalu dapat 2 acungan jempol dari kami. Mari kita kembali ke aspek revolusioner dari laptop gaming ini, yaitu layar. Panel 16 inci ini tidak menambah lebar ke samping, melainkan ke bawah sehingga menciptakan rasio layar 16:10. Karena itu, bezelnya tidak hanya minim di atas, kanan, dan kiri, namun juga mengecil di bawah, menyisakan seumprit tempat untuk logo. Untungnya sih, hal ini tidak sampai mengganggu penempatan webcam yang lengkap dengan electronic shutter di samping kanan. Jadi ketika tidak digunakan, bisa di switch off. Akan tetapi, selling point utama dari layar ini sebenarnya adalah peningkatan resolusi menjadi QHD+, sekaligus refresh rate menjadi 165Hz plus G-Sync. Udah gitu, warnanya luas bersertifikasi Pantone, terang hingga 500 nits, support HDR400 plus Dolby Vision. Mantep banget kan? Ini adalah layar yang optimal baik untuk produktivitas high-end maupun gaming hardcore. Singkat kata, QHD 165Hz perlahan jadi standar baru laptop gaming 20 jutaan ke atas pada tahun ini. Lanjut percolokan, layoutnya khas Lenovo. Di kanan hanya ada webcam kill switch dan satu USB-A 3.2 Gen 1, lalu satu lagi USB-C Thunderbolt 4 dan combo audio jack di kiri. Ramenya justru di belakang, mulai dari LAN port, USB-C Thunderbolt 4 support PD, 3 port USB 3.2 Gen 1 yang salah satunya always on, HDMI 2.1, dan charging port. Adanya lebih dari satu port Thunderbolt 4 dan Wi-Fi 6 menjamin konektivitas paling versatile dan ngebut. Now, saatnya kita bahas dapur pacu. Legion 5i Pro dipersenjatai Core i7 8 core generasi 11 yang saat ini jadi pentolan laptop-laptop performa tinggi tim biru. Dikombinasikan GeForce RTX 3060 atau 3070. Performa CPU sendiri sangat amat memuaskan, masuk akal ya, karena Intel Core i7 11800H dengan Smart Cache 24MB dan Turbo Boost up to 4,6 GHz di sini memang didesain untuk performa maksimal dan juga konsisten. Gak heran, makanya bisa lulus stress test. Seperti yang sudah kita coba-coba sebelumnya, ini chip yang kece buat ngerender oleh para creator selevel CPU desktop. Nah, bukan pro namanya kalau GPU-nya nggak full power. Dengan TDP up to 130 watt, dengan mudah kita bisa mencapai performa kasar yang mendekati 3070 versi 85 watt. Performa yang solid untuk mainin hampir semua game setting high hingga ultra di resolusi QHD. Untuk versi RTX 3070-nya pun full power juga 140 watt, jadi kita bisa expect performa maksimal tanpa sunat. Cooling sangat proper, nggak ada yang dikorbanin ya, mengingat ada 4 heatsink besar yang tersambung ke sekumpulan heat pipe dan 2 kipas yang nggak kalah bongsor. Suhu permukaan keyboard sih bisa cukup panas, normal untuk laptop full power semacam ini, tapi kan yang penting tidak terdeteksi throttling signifikan.
Upgradability-nya bagus, sudah terpasang RAM dual channel 16GB di dalam 2 slot di bawah cover warna hitam. Dibuka dulu kalau mau upgrade, sedangkan yang versi 3070 udah dapet 32GB. Oh ya, SSD 1TB yang kami temukan di unit review adalah SSD PCIe Gen 4 paling kenceng yang sejauh ini kami temukan. Kenceng parah dengan kemungkinan ekspansi slot SSD NVMe kedua apabila itu tidak cukup. Legion 5i Pro warna Stingray White ini punya satu lagi perbedaan selain warna dibanding Legion 5, yaitu keyboard. Ini bukan keyboard RGB ya, backlit-nya cuma satu warna yaitu biru muda. Buat kami sendiri yang bukan penggemar RGB, ini jujur bukan masalah ya, karena keyboard bernumpad ini actually nyaman, key travel 1,5 mili, punya fungsi FN lock, dan tombol panahnya luas. Tombol power sih kepisah, disayangkan aja belum ada fitur fingerprint reader-nya. Meanwhile, touchpad juga luas, tidak terdapat masalah. Di sisi lain, baterai 80Wh-nya hanya cukup untuk playback video sekitar selama 5 jam. Dan perlu diingat, adapter yang diberikan punya daya 300 watt. Jadi nggak heran kalau ukurannya lebar. In case bener-bener males bawa, kalian bisa ngecas pakai adapter PD 100 watt via Thunderbolt 4 dari belakang. Speaker stereo berlabel Nahi mic-nya not bad. Meski di ukuran laptop segini, kami expect udah pakai quad speaker gitu. Well, bagi siapapun yang pingin laptop gaming low profile tapi rata kanan soal performa, Legion 5i Pro adalah salah satu opsi terbaik yang menggunakan CPU Intel. Selain performa yang sangat baik, layarnya pun nggak tanggung-tanggung, suatu impian para gamer maupun creator. Saking puasnya, kami bisa bilang ini salah satu laptop gaming ideal tahun 2021. Stylish outside, savage inside, mengimbangi antara desain, performa, fitur, dan value. Oh ya, di samping Office 2019 OHS dan Accidental Damage Protection selama 3 tahun, Lenovo juga nambahin Legion Ultimate Support selama 3 tahun. Jadi dengan ini, user bisa dapat saran dari teknisi dalam hal optimalisasi software dan hardware yang bisa dihubungi kapanpun via chat, telepon, hingga email. Jaminan inilah yang jadi alasan tambahan buat beli Legion 5i Pro. Masih adakah yang mau mendang-mending? Silakan ke komentar aja. Yang penting, jaga kesehatan, and as always, stay safe.